Saya mengenali Wei Ling pada nama dia dahulu sebelum saya kenal dia sebagai personally. Jadinya saya ada rakan saya yang membuat pameran di sana Sabri Idrul, Hamidi Hadi. Tapi saya tak berapa kenal Tapi selepas saya balik pada Brisbane the fifth Asia Pacific Triennial pada tahun 2006-2007, pada tahun 2007 tu dia kontak saya, dia nak jumpa. So saya pun berjumpa dengan dia, dan juga pada masa tu saya tidak mengenali dia. Saya cuma tanya ngarahkan yang mana satu Wei Ling. Okey. Saya melihat dia adalah orang yang begitu anggun dengan berpenampilan yang agak confident Jadi saya nampak orangnya sibuk. Dekat situlah baru saya mengenali dia, dan kami pun bersembang dengan dia. Kami bersembang agak baik, dan itu adalah satu step yang agak permulaan yang warming dengan dia. Dan selepas itu saya pun mulalah mempunyai rentetan peristiwa dengan dia, yang mana permulanya pameran berkumpulan yang kalau if I no mistaken, sebelum saya buat saya punya solo, saya ada 2 show dengan dia, yang mana first karya saya The Challenger adalah lebih kurang 7 lukisan, yang mana salah satu lukisan itu adalah bersandarkan kepada quote daripada Tan Sri Syahrir Samad about integrity should be in parliament, dan she make it happen, yang mana karya itu telah dikolek oleh Tan Sri Syahrir Samad. Okey. Pada berikutnya saya masuk juga pameran berkumpulan. Jadi karya yang saya keluarkan The Cleansing Ritual. Itu adalah satu permulaan dengan dia, dan selepas itu dalam saya melakukan projek selepas saya balik pada San Francisco, saya membuat satu projek yang mana dia suka bertanya. Wei Ling adalah orang yang suka bertanya apa benda yang saya buat sama ni. Jadi saya bawa saya punya projek diary she impressed, dan she cakap why not untuk buat solo dekat tempat dia. She offer me untuk membuat karya solo dekat tempat dia. Itu pada tahun 2009 yang mana dia dengan begitu documentation yang begitu bagus sekali jadi karya itu bertajuk Malaysia 365 Days of 2008. Selepas tu jalan semua. Pada tahun 2012 saya pun merancang suatu show yang dia pun bersetuju dalam karya tu. Tajuk tema untuk show tu adalah solo show tu adalah Alibaba and 40 Thieves. Itu adalah rentetan peristiwa-peristiwa yang saya bersama dia. Saya bermula dengan karya saya adalah pada tahun 1992. Itu adalah permulaan saya dengan The Young Contemporaries work. Pada sekitar tahun itu adalah saya masih lagi pelajar. Saya masih pelajar, yang mana saya memenangi karya bertajuk Peristiwa Tanjung Antu pada usia saya 22 tahun. Dan juga selepas tu masa belajar juga saya menang juga The Minor Award for The Young Contemporary, Pursuing a Dream pada tahun 1994. Dan selepas itu saya keluar. Pada pandangan peribadi saya, masa kita belajar, segala benda itu telah mentadbir urus oleh tenaga pengajar kita. Dia mentadbir urus tentang idea kita, bagaimana gagasan ideas kita. So selepas itu kita grad, saya mencari satu ruang yang lain untuk pemikiran, tanpa dikongkong, tanpa disuruh, tanpa diarah oleh sesiapa untuk buat karya. So saya bebas. Apabila saya bebas untuk berkarya dekat situ, maka dengan itu saya mula melihat keliling saya kembali, re-looking back what happened since my father passed away since 1979. So rentetan daripada peristiwa-peristiwa itu telah menyebabkan saya melihat potensi-potensi sekeliling, especially about social issues, untuk disantuni, untuk dibuat karya. So karya saya selalu bergerak, dan karya saya tidak pernah terputus, dan I boring to make a same thing in the same thing.
And also saya dalam falsafah hidup saya tidak percaya kepada studio ya. Bila keberadaan membuat karya, saya perlu ada satu tempat untuk membuat studio, untuk membuat karya. I believe studio is in the brain. If the God, Allah SWT switch off your mind, you couldn't do anything and you couldn't do anything. Okay? So, dekat situlah saya melihat keliling saya itu dengan penuh potensi, dan saya suka melihat the test is apa benda yang saya tengok luar, kan? I like the work by Gustav Kobe, the Stonebreaker. Dia melihat satu perkara yang di luar dan dia menyatakan di luar. Jadi perkara-perkara itu yang membuatkan saya berubah. Dan lagi satu, saya bersyukur kepada Allah, dan saya bersyukur dengan Allah kerana saya bertemu dengan orang-orang yang baik kebanyakan dia. Saya berjumpa dengan galeri yang baik, saya jumpa dengan perupa yang baik. Jadi dia merubah daripada perception penglihatan saya. So dalam proses itu saya membuat karya-karya yang lebih mendatangkan kemauan jiwa daripada kemauan orang lain. Tapi yang paling penting adalah untuk mesej yang disampaikan. Okay, I call myself as a backdated reporter. Saya melaporkan kembali apa-apa perkara yang telah berlaku dan saya menyoal kembali. Sebab saya percaya kepada dalam kreativiti, apa yang saya buat selama ini adalah berdasarkan kepada mereka, especially the public figure. Dia selalu akan bercerita hari ini begitu. 20 tahun yang akan datang kita tak tahu apa benda, sama ada dia mengingatkan kembali apa yang dicerita ataupun tidak. Tetapi yang paling penting adalah bagaimana perubahan bentuk yang kita buat. Sebab kita, okay, just imagine, saya dah practice buat work ni, I think so more than, kalau kita tengok, kalau tak ikut pada 1970s, saya bermula daripada tahun 1990s, that means almost more than 30 years saya dah berkarya. But anyway, saya tidak hendak melihat dan satu tahap besok saya mati, orang melihat karya saya tak nak orang melihat dengan secara estetik. Saya membuat benda yang sama seumur hidup saya. Setiap benda adalah mempunyai perubahan. Begitu juga dengan pemikiran. So, sekarang umur saya pun dah kepada masuk awal 50-an. Jadi, yang paling penting adalah saya dapat bersaing dengan positif dengan pelukis-pelukis muda, seniman-seniman muda, perupa muda. Bukan saya nak menjadi orang yang muda, tetapi saya nak jiwa saya muda, dan we share the same interest of art. Art adalah adalah satu benda share interest with all the artists. Tidak ada karya yang melihatkan this is a stupid work, this is a good work. Anyway, art is really subjective, but anyway, all the thing can have a positive side if we think it and then we see it by hikmah. Kita tengok dengan penuh hikmah. Okay, jadi itulah praktis saya dalam art, yang mana rentetan daripada satu dimensi premis ke satu premis, saya sentiasa berubah. Saya tidak boleh terikat dengan suatu sistem yang mana saya seorang yang membuat painting, saya semua benda, saya tengok cara saya berkarya yang selama ini adalah berkarya mengikut kepada konteks. Dan kalau relevan benda itu untuk membuat drawing, saya akan buat drawing. Kalau relevan untuk perform, saya akan perform. Kalau relevan dengan video works, ada video works. Kalau relevan dengan photography works, saya akan buat dengan dia adalah dengan gunakan fotografi method. Itu saja yang saya boleh cakap dalam 30 tahun penglibatan saya dalam karya seni. I need to change. I need to see perkara-perkara itu sentiasa mempunyai semangat baru. Itu yang ada di dalam praktis saya. That is what I believe. Thank you.